Cara adang. Cai betul. Cai betul. Sing ada unduk nani. Ada unduk nani. Oh, ampat cai betul. Nah, sing ampat cepok ya. Jawab nah, sebutkan hari raya agama Hindu. Galungan. Kuningan. Nyepi. Aduh, jawab, pi, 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 pi. Jawab, bebanten Galungan. Kuningan. Bebanten. Nyepi. Ogoh-ogoh. Eh, pinter anak ini. Nyepi itu ngudiang ngogoh. Itu ngudiang ngogoh. Ngogoh. Dul. Ayo gogoh. Sipang. Dul. Sipang tuh ngudiang dogén. Sing dadi ngaba onda pesu. Sing dadi pesu. Salah. Sing dadi ngaba sepéda. Hah? Sipang, eh. Tapi tuh, yo. Awang. Awang. Ada catur brata panyepian. Amati geni. Amati kanda. Wah, nah, amati lelanguan. Ngénjék lelanguan. Lelanguan. Awang artiné. Sing. Dadi ngénjék api, dadi nggaé, dadi hidup lampu. Sing dadi berkumpul. Tuh madan catur brata. Oh, buat dadong cangé ngorahin, berarti itu dadong cangé ngorahin, sing dadi naar gerang, hah? Sing dadi naar pindang, sing dadi naar galuh. Itu kan ulang geni cainé. Cilik ciné. Makanan. Tuh. Ada nawang aku. Oke. Tuh. Ada cang nawang. Oh no. Oh, mari. Sing ulang sing dadi naar pindang. Oke, tuh. Sorry, Bé. Unda cangé nak sing cara cai. Unda cangé nak sing cara cai, padang. Nak putih sing cara cai. Cai mawang apa? Adang. Bakalan tak. Oh, no. Cara adang. Cai betul. Oke, tuh. Sorry, Bé. Cai betul. Sing ada unduk nani. Ada unduk nani. Oh, ampat cai betul. Nah, sing ampat cepok, ya. Nanti cang kedebong. Sing kedebong. Ani ngidang ngetep itu ama ngajak céléngé. Ani ngidang ngetep itu ama ngajak céléngé. Oke, itu. Ada cara wah. One, two, three, semua. Eh, semua tedeng. Yang bertakon. Dadi. Krek-krek kejauhan. Kejauhan.